Bakunzi ba CANAAN TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana y'imbabazi n'urukundo, ndiye bugufi imbere yawe kuri uyu munsi mwiza. Mwami Imana, ndanye amashimwe yuzuye umutima wanje. Nje nguhimbaza nifatanye n'ivyaremwe byose Mana, kuko nta kindi twaremeye kugushima. Kuko uri Imana yacu kandi Imana idukunda kandi tugwanira intambara z'uburyo bwose. Kuko wirahiye ko atana ni muzo kwigera usinzira, ariko waravuze ko uzohora uri maso kugira ngo turinde. None Mana y'amahoro, ntitworeka kugushima nk'abana bawe, ugirira neza uko bukeye nuko bwije. Rero urekerera icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana mpaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo Imana ije kumara amanyama ibintu byose byaguhagaze ku gakanu. Haleluya. Ije gukuraho ibintu byose byaguhagaze ku gakanu. Wewe wizeye Imana, wewe uronderana Imana umwete, wewe wisenga ku murango no mwijoro, wewe urimbura ibyagezwe vyayo, iraje kugutabara. Haleluya. Iyo ni sezerano yashizeho irishiriyeho abana bayo bayizera. Haleluya. Bayikunda, akayikundisha imitima yabo n'ubwenge bwabo n'inkomezi zabo. Haleluya. Abo Imana narirahiye kutazobatererana. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya igice ca 30. Dusome kuva ku murongo w'16 dushikane ku murongo wa 22. Haravuga ngo, yamara abo bose bakurya nabo bazoribwa, abansi bawe bose nabo bazoribwa, abansi bawe wose, umuntu wese muri bo bazojanwa arabaja, abakugize umuja nabo bazojanwa mu buja, abakunyaga bose nabo bazonyagwa. Ariko nzosubira kugukomeza, nzogukiza ibikomere vyawe, ni jewe Uhoraho ndabivuze. Kuko bakwise ngo wirukanywe, Siyoni hatagifise ukihababara. Uku niko jewe Uhoraho ndabivuze nti, raba nzotuma abo mu mahema ya Yakobo bahindukira bave mu ngoyi zabo, ngirira ikigongwe inzu yabo, kandi igisagara kizosubira kubakwa aho cahora, n'ingoro isubire kumera nk'uko yahora. Muri ibyo hazoba gushima n'ijwi ry'abanezerewe, kandi nzobagwiza. Ntibazoba bake, nzobaha icubahiro, ntibazaba bo hasi. Abana babo bazomera nk'uko bari ubwa mbere, kandi ikoraniro ryabo rizokomezwa imbere yanje, nanje nzohana ababahaza bose. Umwami wabo azoba uwo muri bo bwite, ubaganza akomoke hagati muri bo, nanje nzomwiyegereza kandi azonshikira. Kuko ninde yo kubahuka kunshikira? Ni jewe Uhoraho ndabibajije, kandi muzoba abantu banje, nanje nzoba Imana yanyu. Amen. Ubuhanuzi bwariko buhanurirwa ihanga rya Isiraheli. Murazi ko ihanga rya Isiraheli ryari ryaratatanye, ntiryabaho. Hama Imana ishiraho isezerano. Ariko nagira ndakubwire ngo ijambo ryabwirwa abanyisiraheli uyu munsi, nawe nk'umwana w'Imana wizeye Kristo, ukaba wemeye kubyagwa n'amazi n'ijambo n'amaraso y'umwami, ibi birakuraba nawe. Haleluya. Ubu buhanuzi nawe burakuraba. We wizeye umwami, ukizera umwami, ukaba waravutse ubwa kabiri, kandi ukaba umuronderana umwete, ukaba usenga buri munsi urondera mu nyunga hiwe. Iri sezerano nawe ni nk'iryawe. Haleluya. Haleluya. Iri sezerano nawe ugishire kurishire mu buzima bwawe, kuko nawe uyu munsi uri umwana w'isezerano kubwo kwizera Kristo, umwana w'Imana nzima. Haleluya. Haleluya. Iri sezerano nawe riri ku buzima bwawe. Amen. Nguko niko jewe Uhoraho ndabivuze nti, raba nzotuma abo mu mahema ya Yakobo, tuduge hejuru ku 16 nahereye hepfo. Yamara abo bose bakurya nabo bazoribwa.
umuntu wese akurenganya, umuntu wese akuvugana, umuntu wese akugirira nabi n'abazogirirwa nabi. Haleluya. Uko niko Imana iri kwiravuga. Umuntu atuma urutoki umwana w'Imana, Imana uburi kutuma urutoki mu jisho ry'Imana, Imana ntishobora kuyihanganira. Haleluya. Uri kuraribwirwa, uryumva uryizere, umenye ngo nanjye iri jambo ndaryizere kandi nanjye rirankorera. Haleluya. Ijambo ryose wakiri ukarigira iryawe, ukarigira iryawe ukaryizera, nta kabuza na kamwe nawe riragukorera. Haleluya. Ngo yamara abo bose bakujya nabo bazoribwa, abansi bawe bose, umuntu wese muri bo bazojanwa arabaja, abakugiza abaja nabo bazojanwa mu buja. Haleluya. Hariho ibintu byakujanye mu buja. Mbe murazi bantu b'Imana ko hari ikibazo kikubako ugasigara utakibasha no kuvuga mu bantu kwera icago cagucinije kikakwaka ijambo, ariko Imana ije kucaka ijambo nayo. Haleluya. Haleluya. Imana ije kucaka ijambo iri gusubize kugukwizera, kugukumukunda, kugumukorera, kumuronderana umwete. Arirahiye ngo araje kwaka ijambo byakutwaye ijambo. Haleluya. Haleluya. Araje kubyaka ijambo ibyo byose byakwatse ijambo. Amen. Amen. Ngo ariko nzosubira kugukomeza, nzogukiza ibikomere vyawe. Urumva Imana irirahiye kwije kugukiza ibikomere, iraje kukomora, iraje kukwirura, iraje kukubwira ngo humura mwana wanje mpore ndaje. Haleluya. Haleluya. Imana iraje kugukoza amarira, Imana iraje kugukiza agakengego, Imana iraje kukwibagiza ivyo waciyemwo vyose. Haleluya. Ngo ni jewe uhoraho ndabivuze. Haleluya. Ngo kuko bakwise ngo uhoraho ngo ariko nzosubira kugukomeza, nzogukiza ibikomere vyawe. Ni jewe uhoraho ndabivuze. Kuko bakwise ngo nguru wirukanywe, Siyoni hatagifise ukihababara. Urumva? Mbe murazi yuko hari kibazo kikubako ugasa n'umuntu amenga nta n'umuntu numwe akimuraho, nta n'umuntu numwe akimwiyumvira, umva ukibagiranwa. Ukibagiranwa ntihagire umuntu akwibuka, ariko Imana ivuze ngo ndakwibutse mwana wawe. Haleluya. Imana irakwibutse kandi yakwibuka n'abantu bazokwibuka. Haleluya. Kuko Imana ikwibutse ituma n'abantu bakwibuka. Haleluya. Uku niko je uhoraho ndabivuze nti raba nzotuma abo mu mahema Yakobo bahindukira bave mu ngoyi zabo. Urumva? Aha mu Yakobo wishireho izina ryawe, Imana irakugarutseko usubire mu kibanza watakaje, usubire mu canya cawe watakaje kubw'umwana. Nakubwiye ndi umwazi ari gihe agukura mu kibanza cawe, ugakora ibintu by'ibiterasoni bigatuma abantu baguharira ivomo, ariko Imana ije kugukiza ibyo byose. Haleluya. Haleluya. Kubw'imbabazi zayo n'urukundo rwayo Imana irakwibutse. Haleluya. Haleluya. Imana kubw'imbabazi zayo, kubw'umutima w'urukundo rwayo irakwibutse, ikugarukaniye icubahiro watakaje, ikugarukaniye umugabane wawe watakaje. Haleluya. Haleluya. Ngo raba nzotuma abo mu mahema Yakobo bahindukira bave mu ngoyi zabo, ngirira ikigongo inzu yabo, kandi igisagara kizosubira kubakwa aho cahora, n'ingoro isubire kumera kuko yahora. Haleluya. Nukuri hariho abantu bicara bakibuka amateka, bakibuka ngo hari igihe byari bimeze uko. Umva Imana irakugarutseko, nikuzaniye ibihe wahozemo, ahubwo ije birutisha ibyo wahozemo mu kuba byiza. Haleluya. Kuko Imana yishumbushije ishumbusha kabiri. Haleluya. Ndakwifurije muntu w'Imana ushumbushwa kabiri ibyo watakaje. Haleluya. Ushumbushwe kabiri kubw'imbabazi n'urukundo rw'Imana. Ngo muri ivyo ngo hazoba gushima n'ijwi ry'abanezerewe, kandi nzobagwiza ntibazoba bake. Urumva? Imana izokugwiriza, Imana izokwagura ihema ryawe. Urumva? Abana bawe bahabwa umugisha n'Imana, ibyawe n'ibitungo n'amatungo yawe ahabwa umugisha n'Imana.
Haleluya. Kuko Imana igwibutse, Imana iguhezagiye ntiguhezagira gace. Haleluya. Irakuzuriza nawe ugatangazwa n'ivy'igiziki n'ibyo igukoreye. Ngo abana bawe ntibazoba bo hasi bazoba bo hejuru. Muntu w'Imana ndakwifurije ko abawe baba hejuru ntibaba murizo baba umutwe. Nanje iri sengesho ndiko ndagisengera nawe muntu w'Imana ugizeranye nanje rikuremere igitangaza. Haleluya. Haleluya. Rikuremere rindemere igitangaza. Abacu n'ibyacu bibi byo hejuru. Haleluya. Ngo abana babo bazomera nkuko bari ubwa mbere kandi ikoraniro ryabo rizokomezwa imbere yanje. Nanje nzohana ababahaza bose. Imana iraje guhana. Haleluya. Iraje kuguhezagira, iraje kuguhezagira abawe, iraje kuguha umugisha kandi ije guhana n'abaguhahaje. Iraje kuguhana abaguteye ibyo byago. Haleluya. Imana irahagurutse ku intebe ya irirahiye kwije guhindura ibintu. Haleluya. Abayiteze mugiye kuyibona. Haleluya. Haleluya. Uyiteze agiye kugira iki? Agiye kuyibona. Ngo umwami wabo azowo muri bo bwite ubaganza abakomokemwo hagati muri bo. Nanje nzomwiyegereza kandi azonshikira kuko ninde yo kwihakana yo kubahuka kunshikira. Umba abana bawe bagiye kuba badasanzwe. Haleluya. Aba bagiye kuba badasanzwe. Ntawe uzosubira kubagendera hejuru, ntawe uzosubira kubaganza. Mwebwe mugiye kuba badasanzwe. Haleluya. Kuko Imana igize iki? Imana ikwibutse nanje ikabinyibutse. Haleluya. Haleluya. Ngo kandi ngo muzoba abantu banje nanje nzoba Imana yanyu. Mwavyumvise? Imana irirahiye, yiyahiye kwije kugutabara, kwije kuntabara, ije kukugirira neza, ije kugukiza bya bintu byose byari bikubara hejuru, ije kubigukurako, ije kubagarukanira icubahiro mwakatakaje, igarukanye umugisha mwatakaje, igarukanye bya bindi byose mwasi yari yarabivye. Hanyuma ngo muzoba abantu bande, muzoba abantu b'Imana. Imana nayo iba Imana yanyu, iba Imana yacu, duhimbaza ku murango no mwijoro. Rero iri jambo ryakire nk'iryawe ugizere. Imana ije kugukiza agakengego kose wagize, ije kugukura ku bitugu ingogo umwasi yagushizeko. Rero icubahiro cyose kibiti Imana datarugira byose. Mana yanje, mwami wanje, uragahezagiga, urakundana, uragahezagiga, ugira neza. Ijambo ryawe ni ry'ukuri kandi abagizere baremara igitangaza. Ndasenze ngo umuntu wese yizeye ijambo kandi aryumvise rimuremere igitangaza, duhindurirwe kandi dutabagwe nawe muri byose. Mana shimagizwa kandi wubahwe mu izina ryawe ryera. Senze nizeye ko vyumvise. Amen. Amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.